lau fionga I le au Malo le Malo, I le ava e tatawai, e tu ina tuai, I lau fionga le tusis whamaunia, mo le tō whieina, o le fionga I a Laaulialemalietoa, Polataivao fosi, e vea mo Palemia, mo lau whamauninga. Viia le Atua lau fionga le Palemia, lau fionga Laaulialemalietoa Polataivao fosi. O Mamana manuia lau nofo inga. Ina ia tusai, ma le matau butolus furulua, pui lua, ma le matau butolus furufā, o le malo tuto tesio Samoa, whiwisa la uono se fulu, o te tapai, ma le whaaloalo, lau fionga I le Palemia, lau fionga Laaulialemalietoa Polataivao fosi, ina ia e fio mai, I le luma o le laulau nei. Bo le whatino ina o lau tautonga, I luma o lana fionga I le au Malo le Malo. O le whaavai o le malo tuto tasi o Samoa, ma tā upu tolus fumulwha. Tautonga a le Palemia. O au, o Laaulialemalietoa Polataivao fosi. O na o whiriwhiria, ma talia e vea ma Palemia ma sui usufono le kapeneta. O te tautō I le atua, he ona lona malosi o malawa e whapea. O le autu ina atu ma le ato toa, I le me silia I lau whamsinonga. I teimi uma e whapea ai o na manaumia ai, lau whaalinga ma lau whautuanga, I lau fionga I lau mamalu o le malo. Mo le pū lea le lei, o mata upu o le malo tuto tasi o Samoa. Mai o le au le whaia se whaalia po se ala tautino, po o le whaala tua o ia mata upu, e pei o le whelaflofo inga ai le kapeneta, ma komiti, whapea le fono whatonu. Ma sa tu ina atu, ma lau tu singa whailoilo, pei tai ia vea uma, o le a vea au, ma se Palemia, moni ma le whamaoni. Ia fesoso ni mai le atua I atea. O te tapai ma le whaaloalo, lau fionga I le li Palemia, mo lau saunanga. O e le tupu mo, ni Yesu e ngā o. E au le pu le ina e
lo o le malo e filemu. Lo wanga ngai e whamanu atu i a Iowa. O mea uma foi o to tonu i a te au i a whamanu i lona suafa pa ia. Lo wanga ngai e whamanu atu i a Iowa ma ia aua fo i nei ngalo se me tasi o na mea lofa. O lea ua mahea o na sausau le fuesina na ua whaaloalo fue afa. O whelelei foi manusina ma ua sa manuvale. Ai se a o lea ua mai le malelenga mai le langi sauno iai le taitai o le sauninga. Ngongo sina foi e le soina tala na pasina e le whātusaina. Le malelenga o lewa mamoli mai ai e saunoanga a le fionga i le au mamalu o le malo. Manatu lea o le malelenga mamoli i lea i a Samoa ua poto poto. Wa atoa iuto le upenga wa lea wa atoa Samoa. Isa ma whainga ma paia e tu mau e o le whabavau. Mātou le whaaluaina le malelenga i le tala. E tau ia o so mātou leo whawhetai whapipi. E anga tonu ai le tātou tai ao ma le aso. Le ata whai mai ia le tamaloa na liu whatu le ala taua. A wau paia popo ma upale solo Samoa. O fuesina loloa ma ua whaloloa, o lo tino i le toa ua ola ai Samoa. Paia mawalunga wau mamalu whaltala lelei. O mamalu whale atunu. Tainane o mamalu whale malo. Whai ai lo leo e whai mawhafonga tau mamoli. O e na whauina umai le so ma Palemia whiriwhiria o sui sfono taito tasi. Moli atuai lo mātou wa nganga whaftai tele. I lau a fionga i le au mamalu o le malo ma lau masiofa. Moli le nganga whaftai lo tau sase a tolu o aso i le whono o sui tofia. Lau susunga i le malietoa. Lau a fionga i le tui atua tu puata msese. Ma lau fionga le papa la ulu mapsoni. Mamoli le nganga whaftai le so, a wā lea wa so ula le whala o le pa ia lava lea o Samoa i o na tūlanga whalupe. Mai le mata sau e oso ai le la, le mea ngase ai le na tāmisanga. O le pa ia wātu mua mapule i tuau ma la taua, ai ngai le tai ma le vaa o fonti. Malu tau e foi le fio la ua fionga le whamasino sili. Ai nane la ua fionga le pedestene ali matamaitai o le whamasino ngā sili e Samoa. Whawhetai le fio mai matala mai a ao le so. O le vaa nofo tonu lea wale tau singo le nofo whaalfani. Le whaatemo kalasimoni tau sia le file mu ma le manuia o Samoa. Fe tau siai. Va whelo lai, ai le fe va ia. O le tai au ma le aso, o le ua so ula wale fio mai o tato uso mai le motu sai. Ua ato ai Samoa, a wale tato fesila whainga i le so. Te fio mai o lau fionga le Kovansili, lau fionga Pulali, Nicolao Pula Malfartua. Io lau fionga il presidente del Senate. Lau fionga tua olo manaya fruen Malfartua. Lau fionga il fofonga fetalai. Lau fionga savali talabawale Malfartua. Tainane lau to o malanga.
Pai ala valea wa sua ma le vai whanua. O fo mai tulangi sa ole masale au mua. Ma le lau niu na sae lua. Tama le manua tele, fale nga fulu le motu, to le faleula. Ma le la au na motasi. Samoa le na awa uma na whatatia o tātou mātua le tātou whabai papa. Tasi le tama, tasi le tina a inga tātou. Moli atu le nganga whaftai tele, lo tau wafi fio mai, matala mai ao e wha manu malu, le tau mawhainga po le wha uina o le palemene, se fulu ma le valu, a Samoa i sifo. O moli le nganga whaftai tele, i lau tapua inga Samoa i le nei tū lao le aso. I tū malo umai lima sifulu ma le tasi o le tātou watiru. Mai le matale i pata sa ia pa ia fili ma pule tū. Na tau wilo ai malo. Ai sea. O leo whaifo na lo i na tū mawha fili malai. Wa tū lima tū tūla wa whaifo le senga ula. Wa ele whaivoli i wa tau tau penga launga. Wa i manga loai le ava na isa le murianga e tofu ola le vai o le whalitua masanga. Wa tau lau o le wha moe o lau whiriwhilinga Samoa. O lau tau wha, ma lau wha tau tanga, o lau moe wha alu, ma lau mau tau whimau, Samoa, o lea wa lai le so. I tū malo umeli ma sultasi o le tātou atunu, sa whengai ma le whainga whiriwhilinga Samoa, o lau tau pule lea a wale nei no whainga. E le mawhai o na whangaloa fia isi o na wao. A wafa pei o na nau le aila i vai tafi. E lele le toloa e mau le vai. E pa ia o Samoa i tafa e fia o le lalolangi. O e vea lava sa au tau whawhale le maluai. Mo ai tau tau malele. Mo tau tau tua apa ma tau tua mamao. O leo toi nati e ifo lo tau fatu mo le tunu ul whainga whiwhiringa nei. Moli ai le nganga whaftai tele. So se Samoa na malanga mai a tunu mamao. E tau tua le tunu. So se Samoa o lo tau walala i a tunu mamao. Ma wha au wau mai lo tau tau tua mata pala mo Samoa. O le tatalo, alo fangia i o tau malo losi pea, e lafo mai tupe ati na e le tunu. Faleo'ina le nganga whaftai. E le whangaloa fia i si ona bao le tautua o tātou matua. Utia ua sola ma so walu. Awa na le ai whaiva nā le na lau sa saa. E le ai se tai ao whapenei. Tātou te manatu ai ma le loto maua lalo. E nā saina le ngasu o le tai ao. O e na whina wina lo malo tu to tasi Samoa. Tātou te manatua ma le loto ma walalo. Le lātou whainga tau langa. Ma le lātou sa ili malo. Tātou au li ai le ono sifuru ma le tolu tau sanga o le tātou tu dodasi. E le mawhaina ngalo. Sa lātou turi vai le tua. Mata talo i le tua i a whao le whasino ala ma le whasino manga. Wānei, o tātou waaia i ata ata o tau leleia. Kei tai o le tai au sili. O le tai au na malele ai le tau sala o papa i a Malietoa. Malietoa! Wa uma au mai o Malo.
Ai sau e whaatalitali I langi I sao lo malo. Samoa o le tai au ula le nā. Ia aua ne ngalo yola. Le tai au nai matangi u whenga I maleata. Le tai au nai fale'o mautuangiangi. Le tai au nai malae ola mana whanga. Male mautai au fia o lo puna funa whanau pe le taimri nei. Awa le ngā luenga le atua. O moli atua ile nganga whaafitai tele. Tai umau e kalesia kerisiano I Samoa. O sunga I whaafenga inga. Taulangi umau a tātou whaatasi nei asu. Mātou te talitonu I lautou te tuli le atua. Ia awane ia wesea le whaavae o Samoa. Ia whaavae I le atua Samoa. A whaisa iai ni futia wa sola ma so walu, na sopo ai le tai le ma sopo le puleo le pulbo. E iai le taimi o le atua e toi fo iai le vaile me na tafe mai iai. O le a, ia tātou manatua, o le atua e pule I mea uma o le tātou ola. O moli le nganga whaafitai, tai uma o Samoa. O e no lua iao le malo le fionga ia malietoa tanu mawhili de lua. Le fionga ia tupua tamasese. O whai lo langi lo la soifua. A o le tau langa na osi. Samoa ele mawhai upu matala o na taia. Ai whaafetai le atua. I le latau tua mata palapala ma le alofa moni le atunu. E le mawhai na whangalo a fia e whaaloalo mawalunga sa whenga iai e sa taita ia le malo. Lau a fionga mata awha whamuina moni no le lua I Palemia o Samoa. Lau a fionga tupua tamasese le lofi le wha. Palemia lo na lua o Samoa. Lau a fionga tu ia atua tupua tamasese efi. Le Palemia lo na tolu o Samoa. Lau a fionga le aloliva ai kolone. Le Palemia lo na wha o le tātou malo. Le fionga le tōtoli tō filau e tia al sana. Le Palemia lo na lima o le tātou malo. Lau sunga tu le epa sai lele malia le ngoi. Le Palemia lo na ono o le tātou malo. Malau a fionga, le sauna whapito fia mena o mi matawha. O le Palemia o lefa to a tātou tau mawai nei. Ese a le taimi o le tangata. Ese le taimi o le atua. Samoa e le eto e tau wha matalatu leua mai le whiau wha le nganga. O le numela valu I lo tūlai. O le amatanga fau mo le tātou watunu. O te tatalo atu I le ava ma le whaaloalo tele te tauai. O le nofo leo, o le nofo o Samoa. E leo so nofo. O le nofo o le atunu. E leo whatasi, pui whatasi. Ma tausi whatasi e Samoa uma. O ania tātou whee se inga I upu matala le lumanai. O te tatalo atu malo nganga whaaloalo. O ana nafi wa iai le tua e le to e fia mana tua. Ai nao maia le atu nu pele. Tātou fusi whatasi le whau malo. Mo tātou saili malo mo le lumanai. Lau sunga tu le epa sai lele mali le ngoi.
lau fionga le sa whapito fia nem Naomi mataafu. Ele la ititi le teimi na tātou mafutai. Ma e si la fia le atua le teimi o tātou ngā lue whatasi. Whawhetai mo ngā luenga uma sa whatino mo le atunu ure nei fia tau sanga. Whawhetai urua whaibalo filima, e le tau wiso, e le tau talangia pe tau whai loa wai loa e Samoa. Ai sili ai o na tāua, la e sila pofonga o le atua. O lau tatalo, whawhile mu le atunu. A whai, tātou te maua le whea alawhani, o while mūre tāpua inga Samoa. O apo whātasi le ngā lulua e whātasi e Samoa, mō le lumana. Ai sea, tātou whaia se whaavai whau. Tātou wa ngā ima sāwa vali e u lima whātasi, o lau malau tū whātasi i a manuia Samoa. O le whātou muanga o le nofo inga le nei, e le mawhai e le Malo na toi whauna o ia le atunu. E tu tū whātasi le kalesia, tu tū whātasi le atunu, Samo nei mātunu mamau, male malo, o na le pine lo leo na manuia Samoa. O le malo tangata, I tangata, mo tangata. E leo se malo na o le malo. O le malo e fau fatasi e iai le tiutia lau whainga luenga tutofi e le tua. E iai le tiutia le atunu, tama mainga. Te foi tātou te fatasi ma, le wafa whenga iai a watu tuila ma manua. Tu fatasi loa ma le au nanga o tātou o whirwhilia le so. O na le pine le na tau I manul wha moe moe. A o lua Mamana. Lo whangia le tua o lua whaivalo filima e whaua waila lua o nanga whafofale. O la tātou whesai, so te pēr whesilia tu lava. Ini tu langa o whautuanga. E le whangaloina, le fionga le whafonga whetalai na se ei le nofo inga wa mai atu. Lau susonga papali tele li o te eo maspa. Tai nane e sui whai pole uma sa tātou ma futa I le nofo inga na mawai atu. O le mai o le singa luenga. O le amatanga fo ina o le singa luenga fau mo le lumana. Tanga ia e la io ai o tai. A auto whaivalo me lima lau sunga le pari tele. Si la fia le tua lau ngā luenga sa whatino a wāle tātou Palemia. Le tātou Palemia sfuru ma le walu. Usoe o tātou o au auna le atunu. O tātou o mulu mulu vai a le atunu. O tātou o tā vini a Samoa. I o tau alo whangia ta tātou paia inga le nei. Wa tā pena le a inga le whātua tua I le tua Samoa wa tasi, tu atu o mātou lima, tu mai o tau ao, tātou ngā lue whātasi. A whai o le whina ngalo le manuia I le atunu, o le mātou whātala ulatu lea. Ala tātou whasolo I tūlanga umma pe ona iai pol ka lame whātātitia a wale manuia o si o tātou atunu. Lo I tū malo pe le ngangai whamaunga Numera 3. Ka ia la balea wa inga sa tupua ma inga sa malietoa. Ma le mamalu I whāle tolu. Pa ia te oe sa I tupua,
Sa le li whano, msa le tolo. Tai nane le pai o le aingo ma vaenga. Lau tō whare tu ua pa o le whare lima o sana SS. Ai meise le tātou tu malo. Au tau sunga i whawhenga inga taulangi, lau sunga te tai o sang ninga ni nei tai au. Tai nane e tamasa uma le tātou tu malo, Viia le Atua. O ai tātou a manatu mai ai Samoa. Viia le Atua i tō whinga wa tātou tau nuu iai. Ai sea, e le ngalo le tau tua o tātou matua mai le amatanga. O le tum wha malo wha vae o ngangai whamaunga no me le tolu. O tātou tamā na asa ina le ngasu o le tai ao. E a le tai ao le nei. Pawhetai i le Atua wa tusi a ao Samoa mo le tātou i tu malo. Ai mo moli le anganga whawhetai tele ona o la o tau whaloalo. Na o tau tofia ia ue vea masui o le tātou i tu malo lua se fulu tau sanga taluai. Le Laaulialemalietoa. No tau wha e ia te au. Whamanuia iai le Malietoa. Tanu wā whili le lua. Whamanuia vo iai le Malietoa mo li le alala mai. Aua tau te toi apoa le pola e mo tuitua. Anga i luma le tātou wā. Wa mawai atu wasa o ti ngā ma whaingata. Sa uni la ia. Tātou te sapi tu langa o le whamanu malu le tunu. Ai sea, a wae le ai se tau tua e alu alu fua. E lei foi se tau tua e alu alu noa. A o lau tau pule lea le tātou tu malo. Whawhetai u whete whaina le tau whama le whautau tanga ia Samoa. E a vea ai tātou ma taitai o le tunu. O mori lo nganga whawhetai, au whaingaluenga umalava le tātou malo. Whaululunga o mtangaluenga whalapo patonga le tātou malo. O tau o tama whanau masuri moni masuri whawai o Samoa. Wa to fito whao tau tau te tau a veina tiote. Whatangata whaingaluenga le malo. Whamalo ngā lue, whamalo le unsai, whamalo le tautua. E pei lava o le tātou whailo inga le urua yaso. E le o se whainga malo o le whatua tua i le tua Samoa utasi. O le whainga malo a Samoa atoa. Tautua nā, loutou walawina. E sao i maau, ma tātou sao i whangalele. Pea whai tātou te tutu whatasi ma wha au au fo i le ngaluenga tautua. I mea lo wa fina ngalo ai lo mātou tō whinga le nei vai tau. O nao i mātou o ni me whainga luenga ma ni tangata tau si mea i te tono le lima tau sanga. A ma ea foi, ona toe whiri foi leo Samoa. O la le si tali e mai mo le rumana. A outou ma foi nā. Ma tanga luenga uma le malo alo e ia. Fai vole tai o wale tātou ngā luenga e lela i titi. O le ngā luenga te le te tau na wha au. O lo tāpua i le tunu. Malo uma mai whafo diplomatic course. O lo alo lofa mai le tātou o tunu. Talo whamanuia le Atua mo uto uma. Ma pāpā ave lo peso o tanga. Whau whai o malo. E manuia ai Samoa nei mātai au. O te whawhetai i o wainga. Si o te mā, ma si o tina. E whionga i a honourable. Polataivao Schmidth. Alo o tina i a puliti watoa fui mono ipune wa te anai. Tainane o mātua, i a turi au pupu whata lima. Matala e tau lima.
Ona o le whawhaile le ina o lo tangata Faatautoina. O lea ua mafuai ona o tūlai le so, e ala I tō whinga le atunu. Le mawhai fo ina ngalo, nisi o ainga nā saina nga sūl tae ao le talawhasolopito. Tonu au pawhai o Malo, le fionga ia tuu lo le sio, le fionga ia pesata seko Schmidth, le fionga ia tia pili filisi, le fionga ia lawea tuu na salio, ia manisi o le ainga na mafuai o na tai le ala, matala le ngafo le ainga I to tonu o porkiki ma o pawhai o Malo. La ngona le nganga whaafetai le tua, ona o la o tau ngā luenga safa wau whapo. Whaaiu mai se tala, si o tō lua whapelpeli. Maam, wa e lai loa ma se tā whanau, talu re tātou whinga man Malo. Pa Malo le on sai, pa Malo le tatalo, pa Malo le fa malosi, fa Malo le tautua fa maoni a wale tau veino tatiuti. E le oto e lilo le lo le lalo lagi mo na upu. Fa fetai lau fa tua moni le tua. O lo toa I au pe au le ta sabalinga. Si au fa nau pele, my children, Viia le Atua. A talo I le atua e whaauau me uma na whasino I a te otou. O wao le ala fua laba le a tātou te saba bali ai e whaauau le tautuaina o le tātou atunu. Ia, na ia o grandchildren e tōtō, fitu masina o te leiba ai taru no mai le lolangi nei. Ona o le pisi le tau mwhainga o le mauwha masinonga o whainei. Ea ma le whainga pālota o le whatua au mani. O le whatua o mai whanua e wheilo e mai le ta mao le ainga. Au a fitu masina e le iwa aise ta mao le ainga. Hui o lea, Viia le Atua wa tātou wheilo. Pāmuli ma le aise tala, le tātou ainga o le whatua tua I le Atua Samoa o tasi. I au tau manatua le whaavai papa o le tātou ainga. Whai mamanu lau ti o sāwalinga le lima sūtasi I tu Malo, la le wheau o le atua na mai e ala lau whainga luenga. Tātou o mai e sā ili le ani o tono. Ia nau I le lofa, ma tātou sāwabali I lumbo le atua, ma le loto mawalau. Tautua nā ma o tau. A tau o minista lango, o minista lango le atunu. Ta tala le whaita toa, losu whaitu la laso. Whai ele au nanga wa le atunu ngā soro atu. Tau tua nā le atunu. Le au tau sirisila e le whaingo whie, aisea, e le na o tātou na whinau. O leo a tātou woio o ongo le loloto. O whelafo la fo inga ma saunoanga no whai le atunu. A la le tali a Samoa leo a mai. E whatua tuaina loutou pa ia ma loutou mamana. Tanga ia e la io ayoltai. Whamanuia, tātou ainga. E pa ia o Samoa malanga mai whafo. O la mātou whaftai whai ule nā. Alo whangia le atua se taimi, tātou mau ese I a wholau I langi mā, ka tātou mawhitanga. Samoa, the journey ahead is long, but I am confident that together we can overcome any obstacles. Let us pray for the blessing upon our nation from the God of Israel, the God of Abraham, the God of Isaac, the God of Jacob, the God of Samoa. Let us work together hand in hand to build a stronger Samoa in united peace and harmony. Soifua mai manuia.
Ua whamalo tanoa. Sao noi la ufionga il teitai o malo. Whaafonga fo ia, pa ia o le sao ninga. Ia e mai se tupu mai o le tunu ua o tātou mafuta. E whaapea fo i, pa ia o le aufenga aluenga tatofi e le atua i teitai uma. E whaafonga mai e Samoa, tā po i mai o tātou whanua. E whaapea fo ia tunu e mamau. Ua o atu, ma tōlo tūmtu pala a wale saunoanga le fionga e le li Palemia. O te whaasilisila atuai, ua whai winai alo ia, le nei sauninga alo ia whaale malo, e peo na o tātou mōli mawina whatasila atu no ue, to e maisi patitele, ua mae a le nei sauninga. Can I again thank the members of the Diplomatic Corps and all those who have joined us from here and from afar. Thank you very much for being with us and joining us in this very important occasion of our history. There's lunch being served outside as you make your way outside. Again, we thank you everyone for being here with us. So i fua mai e manuia.